Ĉu certas? Che hodiaŭ festotago. Ĉu vi havas dubojn? Aŭ ĉu vi havas dubojn? Aŭ ĉu vi certas? Ĉu vi certas? Tiu bieno. Appartenis che aliai se tiu kinejo appartenus al mi estus felicia kafon Se tiu kinejo apartenus al mi, mi estus felicia. Se tiu kinejo apartenus al mi, mi estus felicia. Ilia religio havas multajn festotagojn. Ilia religio havas multajn festotagojn. Je kioma. Horo comencijas di servo. Ĉu li estas dubo pri kiel sperta li estas? Ĉu estas dubo pri kiel sperta li estas? Li estas. Ambaŭ vojoj estas egale validaj. Mi iras al la preĝejo dimanĉe. Kial vi ne certas pri viaj kredoj?